Also vu Kand un op hunn ech ëmmer Schoul gespillt mat menge Kollegen zesummen. Do war ech scho meeschtens de Schoulmeeschter. Dat war schonn ëmmer eppes, wat mech begeeschtert huet, an der Schoul ze stoen, der Joffer oder dem Schoulmeeschter nozekucken. Ech hat d'Chance, ëmmer engagéiert Personal ze hunn an der Schoul, déi mech ënnerriicht hunn. Dat huet mech, mengen ech, och dono motivéiert, fir fir dee Schratt ze maachen. Et war ëmmer esou, jo, Geosproff oder vläicht awer Schoulmeeschter an der Primärschoul. An dunn hunn ech mech finalement decidéiert gehat, well mer och d'Chance hunn, hei op der Uni Lëtzebuerg dat kënnen ze studéieren, hunn ech gesot, ok, dann trauen ech mech an d'Welt vum Schoulmeeschter eran. Ech maachen dat elo 3 Joer an ech bereien dat net. Et ass eng richteg cool Erfahrung an ech freeë mech och, deen Job dann geschwënn endlech um Terrain kënnen auszeüben. Wat ech de Kanner wëll mat op de Wee ginn, ass virun allem mol jidderee matrappen. Also als Léierpersoun ass et vläicht haut manner, dass ee just deen ass, dee Wësse vermëttelt. Et ass ee vill méi e Coach, een deen d'Kanner mathëlt, se begleet an deem wat se maachen. Et sinn esou vill verschidde Kanner, 16 verschiddene Schüler a Schülerinnen, wou een an der Klass huet. Do muss een op all Schüler agoen an dat ass mengen ech och dat, wat mir mega Spaass mécht, also op all eenzel Schüler agoen an all Schüler säi Progrès och kënnen ze gesinn, deem quasi op deem Wee ofzehuelen, wou en ass. An dat motivéiert een dach Dag fir Dag, och wann een eng Schoulstonn an der Grammaire all Joer oder all zwee Joer nach eng Kéier muss halen, mengen ech, kann een als Enseignant och ëmmer dat Bescht doraus maachen an ëmmer d'Stonn anescht strukturéieren. Et gi sou vill verschidde Methoden, déi ee kann uwenden. Also eng Stonn wäert sécherlech ni dat selwecht sinn. A wann een och als Enseignant sech seet, ech wëll wuessen an dat Joer fir Joer ëmmer nees a sech selwer och Erausfuerderunge stellt, dann ass dat en Job, deen ni langweileg gëtt. An dat mécht den Job jo aus. Keen Dag ass wéi en aneren. Erausfuerderungen, wou ech elo soen als Student, wou ech herno eventuell Angscht hu wann ech op den Terrain ginn, dat ass awer wéi ee vläicht op verschidde Situatioune reagéiert mat Elteren. Dat ass sécherlech eppes, wou ee sech oft hannerfreet. Oder wa mer elo an eise Stagë sinn a mir gesinn, wéi eng Léierpersoun eng Situatioun handelt a mir wëssen, okay, eng Kéier stees du an deem Moment an du muss do agéieren. Do mierkt een, ok, dat, dat brauch definitiv och Erfahrung an dat ass eppes, wou ee vläicht och e bëssen Angscht huet.